RBC Race for the Kids ta un iniciativa cu a cuminsa desde aña 2009 na New York y cu e añanan el a bay ta creciendo mundialmente. Aña pasa 2020 ta e prome biaha cu RBC Royal Bank Aruba a organisa esaki, pero durante e temporada di pandemia nos mester a haci esaki virtualmente. Asina mes, aña pasa full rond mundo mas cu 88 mil persona a participa na e evento aki di 130 diferente pais y nos a logra recauda 8.8 miyon dollar cu a bay na instancianan caritativo. Aña pasa, RBC a scoge Stichting Casa Cuna Progreso como e fundacion cu nos lo kier aporta na dje, mirando e necesidad di e fundacion aki y e bunita trabou cu nan ta haci cu nos hobennan di nos comunidad. Pa cu 2021, mirando cu ainda nos tin algun presencia, nos tin alguna, ainda nos tin presencia di COVID, nos a dicidi di haci esaki virtualmente un biaha mas y atrobe nos a dicidi di partner cu Stichting Progreso Casa Cuna pa cu e donacion cu bay na instancia aki. RBC Race for the Kids 2021 lo tuma lugar october 16 y 17 y bo por participa sea door di cana of core y asina bo ta aporta tambe na Stichting Casa Cuna Progreso. Con bo ta participa? Bon, e registracion ta gratis y bo por inscribi via di www.rbcraceforthekids.com y scoge pa Casa Cuna y asina sigui e stapnan di registracion. Tambe bo por download e app y asina via e app bo por registra tur bo training cu bo ta haciendo te cu e dia di evento aki. Manera m'a bisa, e registracion ta gratis, mescos cu aña pasa, y nos ta encurasha henter pueblo di Aruba pa participa y asina aporta na un bunita proyecto y e beneficio cu Stichting Casa Cuna Progreso lo bay haya di dje. E bunita plataforma aki ta cu cada un por scoge su mes ruta, e dianan cu ta participa y tambe den grupo chikito, famia of cu colega. Loke si nos ta pidi tur hende ta pa haci esaki den grupo mas chikito posibel, ya asina nos ta protege nos mes di un posibel kier contrai e virus di COVID. Ta importante pa remarca atrobe pa nos mantene nos mes na tur e reglanan di distancia social y locual cu DVG ta prescribi pa asina nos tur por keda safe. E montante cu nos a recobra aña pasa, esey ta un bon pregunta. E montante no ta hopi, mirando cu e participacion toch ta den COVID ainda, mi ta kere toch hopi hende mester acostumbra cu e parti di registracion, pero locual si RBC ta commit ta cu nan ta duna, nan ta match e suma cu e participantenan ta aporta na dje. Dus bijvoorbeeld, si nos a colecta 4 mil, RBC ta pone erbij 4 mil. Pero den un caso, manera aña pasa, RBC a commit 5 mil dollar canades. Es decir, cu si nos a yega of nos no a yega e 5 mil, RBC di su banda ta pone 5 mil dollar euro canades pa Stichting Casa Cuna Progreso. Ja, eigenlijk e ora nos ta e donacion di RBC, nos por haci hopi cos cu esey. Ja, nos financiën no ta hopi bon. Eigenlijk Casa Cuna no ta haya suficiente placa pa eigenlijk tur cos nos kier. Cu e donacion di RBC, ja, nos por sigui cu nos project, o projectennan. Ja, awor aki nos ta bezig pa plania uitbreiding pa kwetsbaar ouderschap. Pero nos no tin placa pa habri e cas y pone hendenan pa traha. Dus ja, eigenlijk tur cos ta yuda. Hopi hende na Aruba ta yuda nos cu un donacion. Dus nos tin sede, nos tin Rotary, dus hopi aña caba, pero no ta suficiente pa tur cos nos mester.